Mets ton trophy. Chut. Ouais, ah, Mais les gars. putain, ça c'est con ça. Gaz se rapproche. Chut, allez. Ça arrive par la gauche, Bob. Ouais, c'est derrière vous, il y a un point rouge. C'est Dans la derrière zone vous. de sécurité. Chut, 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 allez. Je vais par là. Utilisez vos capteurs. Tout est en fantôme maintenant, quoi. Ça arrive. Attends. Ah, il y en a un ici. Je vais par là. Je viens de le pointer dans le bâtiment Chut, ici. chut, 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 chut. Laisse-nous écouter les pas, Bob. Donne-nous. Gaz en approche. On est bien mis, on est bien. Déplacement on de est la bien. zone de sécurité. Soldats ennemis en Il y en a qui approche. vont venir, gros. Ils ont pas le choix. Mais on entend le fight. Pose un explosif. Non. Aucune tuile. Ça meurt, Pose ça un meurt. explosif. 45 mètres en face de nous. Ah ouais, en face ça arrive. Ah là derrière le shop. Mouvement ennemi. Merde, je rate. Occupe-toi de lui, je m'occupe des autres. 43 mètres, c'est le même. On est dans la zone de sécurité. 36 Il est balles. toujours là. Économise sur d'armes. Vous êtes dans le top 10. Laissez bien Bien fight, joué. laissez bien fight. Ah ouais, tracasse. Arrêtez de tirer ou vous faites marquer. Il sait qu'on est là, l'autre. Mhm. Pas grave, on est deux, on a de quoi pour les explosifs. J'ai un C4 qui est mis au milieu. Voilà. T'avances pas trop. Mouvement ennemi. Il y a l'ariage qui vient de bouger là. Tiens, prends une plaque, Oui, prends j'ai une plaque. Le gaz se rapproche. Oh, Changement de ils zone vont de ils vont sécurité. Oh, bouger la de notre zone droite. bouge. Chut, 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 allez. Ils vont passer devant nous. 33 mètres. Laissez avancer. Le gaz se rapproche. La zone de sécurité est encore Ah, loin. Oui, tout droit. Laissez passer tous. Hein. C'est là. Voilà. C'est là ici. Chut, chut, chut. On avance. À droite. J'en ai eu un. On avance. À droite. Laisse-le là. Le 5. Il y en a encore un là à droite. Mouvement ennemi. Niente, non sono mu- Ouais, bien joué les gars. Je peux pas aujourd'hui. Bon, je vais rattraper. Quand tu penses qu'on commence à la game, Karacha dit bon j'arrête maintenant aujourd'hui. Et voilà. Ah, GG. Attends, laisse les dégâts voir un peu, mais j'ai rien fait. Je sais même pas si j'ai tué. Moi non plus, je suis mort. Putain, moi. Ça, c'est habituel, ça. Moi j'en ai fait 4. Ah, dégâts, je suis correct. Hein. Ouais.